urang Sungai Gadang lah babini. Awak surang alun lai. Deh, ado ka digaduah. Kiro lah punyo urang lo. Deh, balam lah lapeh. Ndak ado rasaki den kiro Tuhan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Wan, Mak. Oh, Wan, masuak, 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 Wan, masuak, Wan. Aja yang Maman mau lah. Aduh, Wan. Masalah biaso, boy. Masalah apo? Tah, tadi yang iko tadi masalah, yo. Dari ma tadi, Wan? Dari rumah. Oh, amak lai sehat? Lai sehat, yo, baru. Baru, ka sakik amak tu, ah. Deh, iyo salah sabuik dari rumah. Deh, ko ilang, amak tibo lah nak bainduak. Asuan lah. Dah tu dah, nak. Pasan kopi tu, nak. Adi lah. Adi lah. Tunggu, tunggu sebentar, eh. Paik kopi. Adi. Ah, sini lah gulo, eh. Ko kopi, eh. Ai, Wan, masih banyak, Wan. Sagan lo, Wan, eh. Apo biaso ni? Tibo kami takanai lo, Wan. Minum dulu. Iyo, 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 Wan. Dulu lah, Wan. Iyo. Yo lamak kopi tu, nak. Mak. Eh, lah paniang di kampuang ni, Wan. Paniang dek ai lah. Tah lah, lah bosan lah, soe. Ndak ado arah siko deh. Ado rumah tu dah sobok siko deh. Eh, cari lah dapek, tabaa apo lah. Mamain dah sakali lumayan. Bisa pai ka bukik, San? Kalau bisuak ka sawah, suak. Sawah juo? Iyo. Deh, nak lu bisa deh. Caru dah ni. Pai sorang lah, Wan, lah. Ndak baa ni. Kan mak tahu kan, kalau surang tu pai antah sobok gai kaloro tu. Iyo, doa lah, Wan, eh. Amin. Mak, eh, nanti dulu, Mak. Makan. Aku lah. Eh, ma tadi kau? Eh, duduak, eh. Jauah lah duduak, ah. Rugi duduak. Ado lah, ado. Ado lah, kan, eh. Tekas ko. Apo lo lai, awak kayo, eh. Awak kayo utang mah tu, piti sambuah. Paniang rakan kai, ba tadi ni. Itulah. Pinjai namo bandang ko ini, Pak. Oh. Kalau pinjai bandang tu, cubo cari bandang tak itu. Jadi caliak ka nami ko lai gado, eh. Lai ka sabana, eh, kau. Iyo. Hai. Iyo. Jamaah banyak, dia talok semua kan kedua. Ndak banyak caliak barang ko. Agak ni. Acak, acak. Babini ko nakan ado sarai. Ado caro. Kalau iyo ka babini, kan. Ko pasan awak tu jarang basobok, kan. Tempat tamu, caliak lidah, lidah tamu. Nan kaduo, caliak darah katurunan ni. Paguno bana tu awak bisuak manjadi anak. Nan katigo baru caliak bantuak, eh. Nan kaampek baru arato, eh. Ndak arato dulu. Kalau kadang-kadang mangana arato dulu. Awak lah kayo, awak matah. Ndak paralu arato dulu doh. Nah, jadi kalau katurunan nan rancak, bisuak ndak payah awak manjadi anak. Ndak usah babini lah kan. Ko babini urang babini awak, beko urang babini jo kudonyo. Babini urang awak bini kayonyo. Kalau awak lai jo kayo awak bini. Kalau ndak dapek katurunan elok, ah, sansai iduik. Yo kan, eh? Baa bisuak caro, eh. Awak bakureh anak di rumah, kayo bini, ndak bisa lo jadi anak. Itu darah jadi kunci. Kena-kena rekan-rekan yo. Kini awak mangan lah, Gulai. Eh, makan lah. Makan lah. Ayo, terus, terus, ayo. Ayo. Kalau pati tu makan lah. Iyo lah, dah, dah lamo juga lah. Iyo. Dah lah, dah lah. Dah. Mari, mari. Baca silong, Mak. Ko sobok ka beto lantari ko. Atau lo tasilang tu mamak tu. Nah. Ah, tu pakai air tambah. Ah, masuk, Mak. Oh, pakai. Memang mak kecek tadi tu, habis kecil lah tu. Ini lah, Wak, oh. Beko raso banyak tu, mantap, benar tu. Ini orang nggak ada. Kalau dalam keuangan itu, bukti banyak. Ya, ini kan dulu awak, apa tahu, awak banyak. Apa lah? Sama lah. Lihat pulang. Lihat pulang lah, ke sama aja. Pulang ni. Tadi tu bagus tu di auto. Apa dia tu? Sambung lah, Pak. Oh, ke bawah lo. Lah, sebentar lah, ada pulang kan. Ya. Makan lah, kadang-kadang lagi. Ayo, kawan, kalau pulang lah. Jadi banyak lah kan lewat ni ko. Ini sombong. Malu lah, Pak, saya. Kawan lah, sini. Agak-agak, Pak. Hah? Pegang, Bang. Pegang. Iya. Ayo, Pak, kita nambah lah, Pak. Iya, sambung lah. Ayo, kalau gitu boleh lah. Awak matah mudo lah baoto ciek. Yo, sobok nan kecek amak nan di tampek makan tadi tu. Pitih banyak, utang dak ado. Cuma salah ciek sangenek nan tadi nye, pinjai ndak pandang eh. Jadi cegak yo kan tu mah tu. Alah. Dah, mak kalau lai sasuai utang nan tadi, basobok di ketiak kuah, ha. Nampak apo nang ni kandak-kandaknyo? Warna ni, gai. Bali kita kau kan, ya. Kama mak bawa rekan? Awak taputa di Bukittinggi sakali mah. Jadi awak jadi urang sobok mah, eh. Ini ada mana? Ndak palu dah, dano rumah tu. Tawar, eh, pokok, eh, asal di lai ilang mak di siko lah. Awak jarang kalua. Koyo aso mancaliak awak aso. Ko kama lah ini ko? Ka jam gadang. Di bara gadang jam tu? Hah? Awak jarang kalua. Iyo. Ko kalua, kalua bana lo nyo. Indak tantu doh baso daerah urang sinan tu deh. Malampau lo pado Padang ko ke. Jadi kalua. Cuma kadang-kadang agak segeh takah nampak rumah ko. Gaya casing lua, eh, di dalam taimuak sini. Oh, nyo awak matah tu biasonyo. Adaik mudo manangguang rindu tu. Setelah 150 meter, belok kanan ke Jalan Haji Agus Salim, Jalan Lintas Barat, Sumatera. Adaik mudo manangguang rindu, atau kadang-kadang makai tu. Biaso tu itu. Sen samo laki pinjai ado banang ni tu, kalau lancak banang tu, ah, manyulam marendo tu murah nilai tu. Iyo. Baa ndak ado den no. Tinggi nah rago e dak. Kanan ke Jalan Haji Agus Salim, Jalan Lintas Barat, Sumatera. Lalu tujuan Anda nanti berada di sebelah kiri. Oto eh. Ado tunjuaknyo arah, gai. Wah, iko yo santiang. Lapeh awih, ibarat urang awih ko. Ambo namonyo kalua-kalua kadang-kadang, tapi nan Bukittinggi ko ndak tantu lo dek ambo lo ko. Iyo. Kalua kadang lapeh ka Amerika. Setelah 200 meter, belok kanan ke Jalan Ahmad Yani, Jalan Lintas Barat, Sumatera. Tu kecek urang kampuang awak tu kan. Ambo kajo ambo mah ko. Caliaklah kakak tu pimbo ko ah. TRC. Ah, yo, TRC. Apo lo kasih tu, ah? Kalau baso siko tulisannyo TEAM reaksi cepat. Sosial awak, kajo-kajo sosial ko kan. Nah, jadi imbau awak nak doro. Nyo kepanggilan hati tu, tu. Ndak bisa lo di-mendatar-mendatar, ndak bisa. Nyo ati awak mendatar je. Kalau ati mendatar tu nyo bangkek ni. Aku baru baliak lo patang ka rumah saminggu. Saminggu pai tu, tibo lo kaba mandasak di kampuang, baliak pulang liak nyo. Kaba tu, Mak. Itu tadi dia lah. Kanan ke Jalan Banang tadi kiro nyo. Jalan Lintas Barat Sumatera. Di ma kang karajo ini? 400 meter, belok kiri ke Jalan Dokter Dul Rifai, Jalan Kesehatan. Banyak tagak, eh. Karajo sanang namo tu. Iyo. Awak raun, pitih dapek. Jarang-jarang urang punyo kapandaian nagari ni. Nagari urang tacaliak. Apa daerah? Iko ado karajo tadi di kampuang rumah goro kan. Goro mambuek kantua sekretariat jo WC masajik. Tu lah sore tu. Kiri ke Jalan Dokter Dul Rifai, Jalan Kesehatan, lalu belok kiri untuk tetap di Jalan Dokter. Ya, ado kaba kanakan cik ko mah. Kanakan jarang basobok lo awak, yo, pakaro nan di kampuang, kan? Arah utara. Setelah 300 meter, belok kiri ke Jalan Yos Sudarso. Kalau ndak takiro, kalau ndak talaki pulang kampuang, cigok di HP takah urang kini ko, di HP ke bisa cigok kampuang tu. Nan patuik kicaliak, kan, nampak di kampuang di HP tu. Yo. Takah kini ko, kadang-kadang ko, urang bangun rumah kampuang ko. Panjang ko yang ka bangunnyo. Kadang-kadang lai basaki, kan. Lengah tu lah ka kampuang. Tu kadang-kadang itu. Raso katando-katando pulang kampuang lah. Jadi bisnis sambuah takah, Pak, kan. Ko Grab ko gaya je ko dak? Ko Grab ko gaya aja dak? Iyo. Alhamdulillah, lai dari parantau, banyak je manyumbang lah kan. Anak kamanakan. Sejauh 800 meter. Salun lo mak ni. Awak nan alun, kai. Ai, jan paso tu kan. Mak, kau mak sampai jalan nak manyindir, mak, ro, babaco ni. Nyo jangko panjang ko, kan. Nyo cameh jangko panjang ko. Banyak lu saparo leh tu. Nomor rekening lah do tu mah di HP tu. Baa caro di memang lah, lah dulu caro nyo. Kalau ingin masuak pitih, ha, masuak nomor rekening ko ai. Tibo di kampuang pitih tu. Hak awak dia ndak jaleh mai ko awak ke. Takah tu modem parang. Ko bawa-bawa urang Paniang nah, mak ni, mai. Iyo. Mujir lah sabuah gerakan. Oi, kanyang. Pangaja buliah. Ko hotel aja boloh mak lalok di rumah kah ko dak? Nah, beko nak bajago mak lalok ko. Banyak caro urang mancari pitih ko, kana kalau di nagari ko. Sambuah. Awak kan nak mancari pitih. Iyo lo, kalau awak dicari pitih, mangana pitih cari lah. Iyo. Bisa kena lah kili dia kan. Kalau lah dicari pitih, mangana pitih cari lah. Iyo, banyak sangenek, guys. Nan pantiang di ko kan syukuri nyo. Iyo. Kalau lah disyukuri, nan ago ko ditambah tu lah tu mah. Mako jan manggadang awak ko maleh. Iyo. Jadi baputa-puta antar kota ko kan, Setelah 200 meter, iyo, tujuan Anda nanti berada di sebelah kiri. Di sisi ko. Masuk di tu tu. Balabiah ni mek tu lah saya ini ko mah. Alah, awak raun tu ancak, paruik kanyang lo. Pakai amplop lo ko tu dah. Nyo belok lagi yang dekat. Iyo. Tampek lalok sinan tu mah. Iyo. Awak lah ka lalok lai lo. Ini dia parkir. Ah, tibo ah. Oh, iya. Tujuan Anda berada di sebelah kiri. Kiri moto tangan kan. Ami wang ah. Wah, ado cara wang kat takah makan. Duduak nah di bawah batang kayu gadang tu kan, ah. Ditereh carito tu. Iyo. Kau babini kan. Sinyal kan, ah. Ya. Mahal kau, lalu ini. Kalau beli lamo kan. Kau tamu suruh pas ni apa? Sinyal kan, eh? Ya, ya. Ya, ya, suruh, suruh kan. Iyo, iyo, Pak. Pokok, pokok urang kan. Nah. Banyak macam kopi, eh. Dia sama ya, Pak. Eh. Kan macam, Pak, makan yang lamah tu, tu, mabuk, Pak, tu. Bapak sakali tu, Pak. Pegang ni tukang kamera tu, apa? Lagi ya, Pak. Ya. Ini nama buah apa? Ini nama buah kan? Dari mana? Dari Kayu Tanam. Bara, Cik? Ya. Lebih lah. Kalau kayu tu kayu mudo, ah. Ya. Ah, kini pikir banyak utang tak ado. Ya, udah lah. Cubo tadi tangah jalan dibaonyo, biro puta-puta tinggi ka rumah. Ah, tu ah. Mancingnya garut. Wah, itu lambak kan, eh. Wah, tentu mak bayi kan. Yang memastikan depannya di jalan atau di depan. Ah, kan. Lah beda kampuang ode kini, Pak. Lah, lah, lamo kan, kan, Pak. Beda, eh. Dulu barasiah kini sama beda aja lah, Pak. Kita cewek, Pak. Ah, tambah kalam ini, Pak. Ah. Ko nan ka dibendai di kampuang, kan. Pulang-pulang lah sakali. Ah, jadi lah gadang kampuang. Kan juo gadang di atau, kan. Tapi satinggi-tinggi tabang bangau, kan. Iyo. Pulang awak mah, pulang tetek ka kubangan ini. Kalau pian tibo, dakek rumah, rumah, rumah kan ko. Ah, lah lupo, Bang, lah lamo lah kamari. Itu muko, eh. Oh, sado alah, eh, tadi rekan, kai. Dalam bawa mamak main-main, mah. Aha. Iyo lah, sakik bana sih tadi dia tu. Ah, dia minta makasih banyak tu, ah. Ah, kecek awak, kai, lapeh nan dari Pasar Sapan, handak manyalang pungguang ladiang. Rilakan sado nan tamakan, kok utang jadi darah daging. agiah. Ah, yo. Malam awak. Siko lah, siko lah. Siko lah. Yo, siko lah. Bayangan kan. Ah, ko rumah awak tu lai. Ah, puta ka ko, ilia puta ko dah, baliak lah, ka kida belok tadi ko kalua yo. Iyo, iyo. Ah, ko salah lo kan puta-puta di sasinang pisang tu. Iyo, iyo. Iyo. Ah, siap kan dah. Iyo. Ah. Baa itu kan?